Hazel Evans, diolch o galon am y gwahoddiad i'r tŷ ar y ddiwrnod digon oer yma yng Nghastell Newydd Emlyn ac mae'n panad y goffi yn sicr angen hwn i gnesu. Dych chi ddewis 3 pheth heddiw yma i helpu ni ddod i nabod chi bach yn well. Ond mae'n rhaid i fi sôn i ddechrau pwy sy'n y glin gyda chi fan'na, achos mae rhywun wedi bod yn hapus iawn. Swti yw hon, a'r ci bach wedi dod o pet rescue, a mae gwerth y byd i ni. Chwarae teg, y ddista bach yn cysgu o'n di gwisgo allan. Ydy. Y 3 pheth, dwi'n siŵr bod yn oed yn anodd dewis 3 pheth pan mae rhywun yn gofyn. Ond mae'r cynta, tu ôl eich ysgwydd chi fan hyn, felly Llun, rhywun digon enwog, digon cyfarwydd, lle soniwch i ni pam bod hwn yn bwysig i chi? Wel, amser nes i ymddeol o Banc Lloyds ar ôl 37 mlynedd, wnaeth yr staff gasglu arian i fi, a o'n i ddim yn moyn jyst gorio fe ar man bethau, ond eisiau rhywbeth bydden ni yn cofio amdano. A Aneurin Jones yn dod o Aberteifi, nath o'n har fynd i ddysgu yn Preseli ar ei ole, a mae ferch oedd wedi dysgu cerddoriaeth i'n merch ni yn ysgol, so wedd cysylltiadau o'n i'n teimlo, a mae fe'n rhywbeth Cymraeg, so oedd yn bwysig i fi bod fi'n cael rhywbeth o'r ardal, a mae'r Llun Aneurin yn rili dda, fi'n meddwl. Wrth edrych yr un yma rwan, a mae'r cyntaf yn fanwl iawn, mae'n gadael lot i'r dychymyg, dydy, ydych chi'n gallu bron iawn llenwi'r bylchawr stori. A chi, a chi'n gallu gweld osgo corff nhw, da cher bod o'n glir y gwynebau. A chi'n gwybod, maen nhw'n cael clonc, a maen nhw'n gweud am menwod yn arfer cloncan, y dynion yn y mart gyda'i gili fi meddwl yn gwybod mwy na bydden ni byth yn gwybod. So, dwi'n hoffi edrych yno fe. Mae fe'n, chi'n edrych ar rhywbeth fel chi'n gweud na'r gwahanol bob tro, chymod. So, Felly, ymlaen i'r eil eitem sydd wrth eich ochr chi, fydd pobl yn allan adnabod y fathodyn y sydd fel un Undeb Rygbi Cymru. A mae'r gamp rygbi yn gyffredinol i ddechrau yn agos iawn i'ch calon chi. Odi. Am symudus i Gaerdydd yn 1969 a cwrdd y gŵr, oedd e ymwharu rygbi, so o'n i'n mynd i'r gemau rygbi bob dydd Sadwrn, mynd i'r Millennium Stadium, fi dal yn galw fe ar my principality yw e. O'n i'n mynd i bob gem rygbi, a oedd yn merch ni y peth mwyaf meddylgar fi'n meddwl mae wedi rhoi i ni, oedd hi wedi priodi yn mis Medi, a maen nhw'n mynd ar ei mis Mel, amser oedd yn priodas rywbi ni. A cyn iddyn nhw fynd, nath hi ddod â hwn i ni a gweud, co beth fi wedi rhoi i chi, a mae fe lan ar wal yn a bwys y Millennium Stadium, wel Mewn yn y Millennium Stadium i hunan, ten ar y ffordd Mewn i le chi mynd i'r VIP lounge. A, wel, oedd e'n meddwl y byd i ni, achos ni'n dwlu ar rygbi. Felly mae un yn y stadiwm go iawn, a mae hwn i chi'n bersonol yma. Ydy. So ni'n meddwl mae hwnna, a dwi'n defnyddio fe ambell waith i rhoi rhywbeth twym yn y gegin. Ni'n cadw fe yn y gegin fel bod ni'n edrych yno fe trwy'r amser. O'n bron yn meddwl bod chi'n dweud bod chi'n defnyddio fe gadw'r drws yn gorau. Fe ofon yna i byddwn ni'n torri fe, ond ie. Felly, da ni rygbi wedi i sortio. Mae'r deg dweud bod yr eitem nesaf smidger i fawr i ddod i fewn i'r stafell yma. Beth sy'n y stafell drws nesaf? Mae Celficin wedi wneud o derw gyda bachgen oedd yn arfer chwarae rygbi i Castell Newydd Emlyn, sef Bedwin Rhys. Oedd e'n chwarae fel canolwr i ni, a oedd e wedi dechrau busnes i hunan, a oedd e'n fylon wneud fel commission i chi. So, o'n i eisiau fel dresser type, ond o'n i moyn mwy fel cwpwrdd na un agored. So, oedd Bedwin wedi dod lan â cynllun, a o'n i'n hoffi fe, a mae fe yn un gwych. Mae fe yn derw edrych yn lyflu. Fi'n gobeithio canrifoedd bydd y dani, achos mae'r ferch fi wedi bwgwth, os na fydd hi'n cadw fe, byddai'n dod nôl fel ghost. Rhaid, ac eto, dod yn ôl i'r ardal. Ydy. Cefnogi pobl lleol. A mae fe'n byw o fewn 4 milltir o fan hyn, so mae fe'n, mae fe wedi gwneud sawl peth i ni, ond hwnna nath y gynta, a mae fe'n werthfawr i fi. A mae Rhian yn hoffi fe hefyd, ond just fi wedi bwgwth. Mae'n rhaid i gadw o. Ie. Mae'n deg ddysg, o'r 5 munud yma, mae'ch ardal chi, eich bro chi, yn amlwg yn bwysig iawn ac yn ganolog i'ch bywyd chi. Odi, wel, ni'n mwynhau'n fawr iawn wedi symud nôl, so. A ni ma nawr os byti fod 40 mlynedd, so. Felly, awg yn mwynhau, ac mae rhywun wedi deffro fan hyn ac yn barod am dro bach, ti'n meddwl? Odi, mae wedi cael digon o aros yn llonydd. Wel, Hazel, diolch o galon am y sgwrs. Dwi'n gwerthfawrogi fawr iawn. Oce, diolch.